Qu'importe le moment, qu'importe la saison, la brume peut cacher sous le blême horizon les Saturnes et les Mercures. La bise conduisant la pluie au grain épars, dans les nuages lourds grondant de toutes parts, peut tordre les hydres obscurs. Qu'importe, il va, mon souffle est bon, Simone Mistral, la terre a disparu dans le puits sidéral. Il entre au mystère nocturne, au-dessus de la grêle et de l'orage fou. Laissant le globe en bas dans l'ombre, on ne sait où, sous le renversement de l'urne. Intrépide, il bondit sur les ondes du vent. Il se rue, aile ouverte et la proue en avant. Il monte, il monte, il monte encore, au-delà de la zone où tout s'évanouit. Comme s'il s'en allait dans la profonde nuit, à la poursuite de l'aurore. Calme, il monte où jamais nuage n'est monté. Il plane à la hauteur de la sérénité, devant la vision des sphères. Elles sont là, faisant le mystère éclatant. Chacune feu d'un gouffre, et tout constatant les énigmes par les lumières. Andromède étincelle, Orion resplendit, l'essaim prodigieux des Pléiades grandit. Sirius ouvre son cratère, Arcturus, oiseau d'or, scintille dans son nid. Le scorpion hideux fait cabrer au zénith le portrait bleu du Sagittaire. L'aéroscaphe voit comme en face de lui, là-haut, Aldébaran et Céphée ébloui. Percé, escarboucle des cimes. Le chariot polaire, au flamboyant essieu, est plus loin. La lueur lactée, ô sombre cieux, la fourmilière des abîmes, vers l'apparition terrible des soleils. Il monte dans l'horreur des espaces vermeils. Il s'oriente, ouvrant ses voiles, on croirait dans l'éther, ou de loin, on l'entend, que ce vaisseau puissant est superbe, en chantant, hors pour une de ses étoiles. Dans cette nef rompant tous les terrestres nœuds, volant et franchissant le ciel vertigineux, rêve de bleu, Zoroastre, comme effréné au souffle insensé de la nuit, se jette, plonge, enfonce, et tombe, et roule, et fuit dans le précipice des astres. Où donc s'arrêtera l'homme siditieux? L'espace voit, d'un œil par moment, soucieux, l'empreinte du talon de l'homme dans les nues. Il tient l'extrémité des choses inconnues. Il épouse l'abîme à son argile unie. Le voilà maintenant marcheur de l'infini. Où s'arrêtera-t-il, le puissant réfractaire? Jusqu'à quelle distance ira-t-il de la terre? Jusqu'à quelle distance ira-t-il du destin? L'arbre fatalité se perd dans le lointain. Toute l'antique histoire affreuse est déformée. Sur l'horizon nouveau fuit comme une fumée. Les temps sont venus, l'homme a pris possession de l'air. Comme du flot, la gemme et l'alquillon. Devant nos rêves fiers, devant nos utopies. Ayant des yeux croyants et des ailes impies. Devant tous nos efforts pensifs et haletants, l'obscurité sans fond fermait ses deux battants. Le vrai champ enfin s'offre aux puissants algèbres. L'homme vainqueur, tirant le verrou des ténèbres, dédaigne l'océan, le vieil infini mort. La porte noire cède et s'entrebâille, il sort. Ô profondeur, faut-il encore l'appeler l'homme? L'homme est d'abord monté sur la bête de somme, puis sur le chariot que portent des essieux, puis sur la frêle barque au mât ambitieux. Puis, quand il a fallu vaincre l'écueil, la lame, l'ombre et l'ouragan, l'homme est monté sur la flamme. À présent, l'immortel aspire à l'éternel. Il montait sur la mer, il monte sur le ciel. L'homme force le sphinx à lui tenir la langue. Jeune, il jette le sac du vieil Adam qui rentre et part et risque aux cieux qu'éclaire son flambeau. Un pas semblable à ceux qu'on fait dans les tombeaux. Peut-être voici qu'enfin la traversée effrayante d'un astre à l'autre est commencée. Stupeur, se pourrait-il que l'homme s'élança aux nuits? Se pourrait-il que l'homme ancien força, que l'esprit humain, vieux reptile, devint ange, et brisant le carcan qui le mord, fut soudain de plein pied avec les cieux? La mort va donc devenir inutile. Oh, franchir l'éther, songe épouvantable et beau. Doubler le promontoire énorme du tombeau. Qui sait, tel est magnanime, l'homme est ailé. Peut-être, ô merveilleux retour, un Christophe Colomb de l'ombre, quelques jours, un Gamma du cap de l'abîme, un Jason de l'azur, depuis longtemps parti de la terre, oublié par le ciel englouti. Tout à coup, sur l'humaine rive, apparaîtra, monté sur cette Alérion, et montrant Sirius, Aliote, Orion, toute part dira, j'en allais, ciel. Ainsi, comme on voit, aux voûtes des celliers, les noirceurs qu'en rôdant, traçant les chandeliers, on pourrait sous les bleus pilastres deviner qu'un enfant de la terre a passé, à ce que le flambeau de l'homme aurait laissé de fumer au plafond des astres.